Kardom, nilibirta than bang pi sa miser mahinterang pi, lapenon ng litum lang bom laki Northeast Carby Life News Channel. Nilitum a channel, kay ki sitami si pregje kabirta lapen kinangso da birta, kipaklang jipan si chisik. Kasi non sitami nilitum isi kemesen na birta na paklang ponji pusi chisik ponlo. Ilitum chini non het labangso thang a chiklo, surihini rain koirapo, Carby Youth Festival mate Carby Rison Nimsorong aje indeng pokep raisi paman ponlo la sila solong aseng kan wangason Miss KYF Jagvi asong penchipatir pipon sitame paman ponlo la sila solong ke hai pon abang pi non nilidung sidolo first runner up lapen second runners up title holder Miss KYF 2025 la sinon malomso por penlote nili alang litumpen masawso chihut chiput chingki doponji la si labangso chihut chiput dopon pe prang asapso pachini kangtung Miss KYF apan masapso ilitum beauty pageant podim fashion show pusi misconception karbiang long along pinangara tumdokok titi la si labang ke fashion show kali fashion show pulote haladake designers satum alang lituma designs api di models sumpan aching thang pen rem padampo halas phansi fashion show ki pudam lapen beauty pageant abang lale kaprek laki isya was concept beauty pageant along abang ke litum nadake beauty with brain beauty pageant mate Miss KYF akung ripi laki kelang mechot RJ kelang mechot kali mate atar lok setame donangji beauty with brain la dovek nangji lapen beauty with a purpose alang litum kemang kopilo lasinon nili chihut chuput ponpo lasi kichengsi nili dungdo first runner up Miss KYF 2025 lasi kichengsi alang lipan welcome to Northeast Carby Life lapen congratulations nang li labangso Miss KYF first runner up 2025 kichpalong pon tegapot lasi koson lo nang li hided pen nang li feeling nang li gematha Abrangsi nilipan lapuson apor na HN apot NE Life rat kidwa tumpan an lapen na chupa bang pi bang puat tim tumpan an stamining kang sama kardom ng pageant ang no kardom nili men sami Caroline ing tipi nili hanjang lang so mati sari hajan pensi ni nang chupati dun lasi nili KYF mane Carby Youth Festival Miss KYF long staminang chipati dun lo lapen first runner up ang deng sinili unpon lo ining arong piglo at himate kai matki lason opportunity awi lasi pining nilipan arna makang honten lasi opportunity na piapot nilisitami ning arong piglo hai long po churo lo laki nang li methang kichibor ipensi nang li haipono pusi nili sitame ningthelo lapen anso se bor ipon bompo pusi ningthelo lapen do tulang nili dung second runners up alang li pan sitame welcome to Northeast Carby Life lapen congratulations on winning second runners up Miss KYF 2025 lasi nang li sitame hided pen na feeling ko son lo kwande nang li tung grooming session do kachipate nervousness everything do jimatidi lasi nang li haidun lo lasi ko son nang li feeling labang chathanik tha Prangsi Northeast Carby Life apan nili choro kangtung athema pini ason opportunity nangi pike ningarong pik lo nili men lake sami hun mili timung pi nili Miss KYF kachapate dun ke first ke laan matha thilang athema exams hai ta dokok nili jet KYF Miss Lumajang long first runner up long dun lo hodak pensi direct entry ke long lapen nili chapate dun that pen ke nili jo haji puke ning lan che the athema hodak experience ke do tang lapen jet KYF long ke hai tang atum ke wang do pe at least 9 ne 10 jon bag do bon direct entry ke long amasya sab so ning means jo ning che the we da lo haji puke but ne give up e pin pen chapate dun lo hodak nang ke than ko son ma anta ning chibidun pen hodak perform nun lo pen ke performer niya jo sita me nervous ke do lo but confidently pen hodak walk down lo question round hutat hagdun lo but jo lapulo hadun pen ning arong pik lo la pen parents sunda proud lo ni ka hai pen sop tum ta ning karong pen ni tum han fun ang call pre lo sop nijir po don ning karong pen churo lo nang li pamo ki pusod never give up di la so mindset bang ilitum dolote ajat ason setame ilitum
chunchi puawe la si la ba dovek nang ji ning long chirot kut nang ji je litum claim lote bor I lote ajat son tai litum kemang chunji tasi puthot first runner up na ke hai pana bang phi sami Carolina Phanili arju ponthuji nangli labangso beauty pageant Miss KYF long nang kidun kona pen sinang li ka chini la pen kopi athe sinang li ladak nai chipati dun labang than ponjima aprang si lepelo nili dunji puge matha the athemate exam pu sonta dukok lasi ke Charlie ta important lo athemate isia balance son dam nangji lasi pining bang ke kuson ni arnamakang hon pen na pulo time nang pilo amani ke arjulong lo audition do pulo ke audition no ta by luckily select dun dead lo inke la dak nai chipati dun anstame bor ipon bomlo la penon kuson ni la puan ang ding haji puta ni lichichini ne but ining theklong lo bute nang ining hang bute ajad son da un chorolo than pajermi dun thekpot puthot nangli phanar ju ponji labangso Miss KYF along pining sengkan nangli tum contestant bangko ando nangli tum chipati ladak labangso Miss KYF lo total la ke 16 ando la pen top 10 select pon lo that pen ke top 5 select pon lo inke kuson ni do an tum stami thek pik an la pen bor I pik an lo but kuson ni nili tum bang thom si select chot lo chorolo lage methang ke chibor ipon methang an ni kacharli lahai a jok lo jo non bang nangli tum bang ke thom title ni winner runners up bahini long pon lo la si once again congratulations si puthot nangli phan second runners up nangli phan arju ponji je Miss KYF along nangli phan questioning round hud a moment nangli to share ponji ma question ko pisinang karjuma nang share kang tung la bangke first la top 10 nang select hut bangke ekta questionnaire julo means jongsi nang li should have pan dam lo pote magazine phan dam lo pote koma phan si nang li as a public figure shoot kang tung lo po ama tala so bangke thagdun lo he means Mukesh Ambani han bangsi jo tasat KN pon lo la that pen select lo top 5 long top 5 long select that pen ang ko questionnaire julo why should we select you as our title holder po jo lasot bagge jo muni nang handun jo pathadi lala tum long si focus dam jumat chatting ni that lo means neki puji pua vek awards bangge ama thodak asap so misconcept do koglo ang thế lai ke do bom majuk adim sitame ajat competition sitame asap sopu kelet ke do athame li tum ke munit tum ke chok che as ke do kok ke la ke hot pen ke la ke munit ane charlo jo di li tum ke robot kali human being support lage mistakes is just like do bom la ke pusi forgive forget pon bom nang po thangalam ave jese puthot nang li panar juing tung je nangli Miss KYF non hai pon lo di runners up kopi sinang li society long a change ke ban kang tung mate society long kopi sinang li thanang tung athema ladak winner lo atum te si beauty with purpose do di pamo sonang li puson balance do pon nang ji ke Charlie long pen di ke Charlie ta balance nang ji lapu kaprek ining hanga son competition long sa tami dun nang ji tasi labang so nang li purpose pine doma society long nili ki pugang tung ki lapuhen lo ilitum ining ki hanga son ki do o lapen ka chipa playing thik thik tum stami do o mostly young girls sa tuma fancy ni ki pudam kang tung athimati nang tuma dream do bute thurnon nang ning chiro good pen nang tum keng kam chijor non lapen nang li tum sitami ki manga son playing ji lasi ajat play Charlie ji sitame equal balance person dolo ki Charlie bang first important part of our life si chibinang ji athimate ki Charlie le avete isi ken kama chijorde jia asonta ilitum un edet ason sido lasi ki Charlie da theknang ji lapunang ning hanga dreams anta nang tum success ji lasi last pansini gi pukang tu kalang di tangte nang li society pan ko pini ke claim kang tung nang li doma do education a hin nat bang aprang ken kam ki pachijor kang tungji phansini li non pukang tu athimate non lom ke ki Charlie atum ta do olo kapre ka det ki do dam man mani apia pu tum pe na ki hello pu pot ki Charlie dam pamilo ni ki Charlie pami mi ni labang esi
important ci pipig nai ipai putumakang hon pen akhiluan ang kibidun ke laki kuan ya kisung isi atangka pen si ilitum phan akhilu nang kibipon la si ilitum ta misuse yedet pensi chardi pipa minang ji la si ansu si akang tui kile dun phan ke ipai po nong tawang ki thek nang ji chorolo alang lo churo lo alang li phan Miss KYF first runner up alang li isi purpose ken pon lake society long asap so change ki wanji phan alang education pusa topic en pon lo lapen alang li phan da so topic en pen jonon aprang pinia sai ki klem ponji do pulotang te alang li phan nili here nili tum North East Karbi Live News Channel pen here jume pajir pono anso se klem me dam meji phan tapen pu second runners up phan setame puthon nili karju ponji dolang nangli society phan pinya message nangli hin pen ki pikang tung doma nili society phan message ki pikang tung lake lahan lo jada son le claim sitame dam sitame means ning che theklong pen damon arnam phan chiri non nohok le dam do sitame athema arnam le ave purote nili kemanga son sitame lason fulfill fe athema arnam hansi ili kaike tame chardom ver nangji arnam si ili tum han aja sitame nangrab dun lo jo lasi society tum sitame isi kechibuji do nangi athema jo nolom ke akaya din masi meme matidi la means chibuji seroy dang po je la son akime khai no sita me jo claim chokche aja sita me chibuji dang po aja dang po kalang lo hok te ma ili tum non kai ke jo isi ichela rakai aja sitame modernization akai pot aja ka son ke ili tum ki theglam long hedi negative positive la so putha ke ili tum itum lang pami thek nangji mate balance thek nangji negative positive ili tum ko son ma this negative ahin dun reta kali positive se kai kita dunangji la sa hok lo lang li pen ke than pon la si labang so Miss KYF long ke haidun ke isi ke bi he kalam kali lo ke theta na lam lo athe malang li tum ko ano ne pen ke bor i grooming session se tame dodi grooming session long pen charlie pon la pen haso ke performer ni competition ani se tame inut bahini gali ko ano ne asuri hajar amune do yang litum han kelang dun la sa lang litum setame ko an ne hai overcome pon pen ke haidun laki si thetan lam thelo si puthot nang choroing tung nang litum han an nang litum jo nang litum arta jum hek pen setame nang litum na ani che bor i pon thek si an so say non future aputhak sinili karju gang tung future nang li ko pc ke claim gang tung la pen la pu beauty pageant anat thu pen nang li na tong nang li dam gang tung no ne nili future phan ke non mat ke plan lo stame study long basi mainly focus lang pu la si la study focus dete aim dolo a professional teacher pulo student tum han kirap ni inghong on elo mani kirap dun ji phan ki thek the anason depend alang li tuma futures tami ansu se ni pen apar kipa me ju thek je phan sini ki than chipari poning tung lasi isia plan dolo la pen beauty pageant hin pen stami ni ansu se akang tui ke le pen bor idun pen arnam kang hon pen arnam phan ta chiri bom nang ji ili tum ke human pinak pot lasi ansu se ikai phan anong ki pathe thek ji phan ni stami ansu se bor idun ji phan si ni matha pon bom lo kalang di tangte nang li che than pon ji man nang li la schooling nang li non kan ma charlie bom la so puthak ma sapso nili schooling ke bihekang ko ke KG1 pen class 8 and ke Presbyterian Mission School si Charlie Bom la pen det pen angko chiterek thulo hanjang lang so English High School angko det pen ke HS first year pen second year bang ke Pranab Jubilee Senior Secondary School si Charlie lo la pen non ni semester Charlie Bom ke Golaghat arong Devraj Roy College along la ke fourth semester ang den sini non Charlie pon bom lo kilut cheng lang choro lo nang li che than non pon information la pendon do chula second runner sa balang li phan seta me aju poning tung je nang li seta me jo itli tum kar biang long pen ke beauty pageant na hin bang ke state level an bang ke ile dun tum dolo la si national level international level Miss Universe ho Miss India Universe di isi step se damji mati di nonang li tum district level lo dak pen dam po state level Miss Assam inke that pen dam po Miss India like a national level
ได้เป็นนำพ Miss Universe บา Miss Grand International ลายเกจinternational level lo asin nang li ke ko pia plan lo nang li ko an si im kidolo ko naan ke pali dun jipan na po beauty pageant na hina Nili ke aplen ke first man si bunai la vyala hai means yo non da ke district level an man ke asap suit west tami unulo nili international level an si means ke participate dun kang tung means karbiang long arat si han si tami anong ke me ke wan pi kang tung do la pen nili pai nili post la pen ni family tum han tami isi proud moment ki pi kang tung do tangte nang lia la international level la beauty pageant long ke ko so beauty pageant bang si nang li kidun kang tung do uma tidi Miss Universe Miss Grand International Miss Cosmos son do uma tidi kolo bang lo nang li dun kang tung ke nili ki dun kang tung la ke Miss Grand International athema Rachel Gupta ke ne phan means na inspire lo hola phan alangli means yo India phan ko ano ne la ki claim ke dam nong me han ta wan pilo ke claims means la India long ko pima la resources hai ka we alam sta me alangli bang por lo la halo si nita hola pen inspire si hola dak dun to ang lo mesen lo tangte alang lihin ben chitan pon Miss Rachel Gupta alang like Miss Grand International 2024 I guess kahai pon bang pilo laki si international beauty pageant long si alang li India men padodon lo la si alang li si tami India pan Miss Grand International long an pali dunji ilitum karbiang long chot kali Assam chot kali India ang kang pan si represent dun kang tung po si alang li im chipak lang pon lo si mesen lo an si arnam hir chumi hang pon lo nilitum North East Karbi Live News Channel pen ahin pen si tami nang li ke mang pachun nang pu la pen nang li si tami masap so study ahin nang di ke Charlie ko an ma ko na ma lahay alam chitan pon jima non nili Charlie Bomb ke lake HS first year dak Don Bosco Higher Secondary School rong khelana long la pen nili metric ke pass lake Little Flower School manjahidim teron pen choro lo la si nang arjulong lo nang litum si tami alang litum ke Charlie Bomb lang beauty with brain nang si alang litum RJ ke may chot kali atar lok si tami do la si alang litum labang so Miss KYF 2025 along ci pahay pon lo la si alang litum pan nilitum mahin pen anso se non aprang alang litum ma im lahay ki pachun ji pan puthot arnam hi jumi hang pon tulo anso se pali dunang la pen la an pen sinilitum labang sopini interview Miss KYF 2025 runners up tum pen bangke kang ton pon lo nilitum winner pen se tame nilitum chu chiput pon doji interview doji la si nang litum nang lang dun igbom non an sa se birta ke long jipan lang igbom non Northeast Karbi Life Kardom